لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل بدين ودهر الداهرين قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kita menyambung tentang syarat sahnya sembahyang, yaitu semalam harus suci, baik pakaian kita ataupun tempat kita atau sesuatu yang terkait dengan kita daripada najis. Itu semalam. Dan semalam pada sah hukumnya sembahyang seseorang apabila ianya memegang tali yang mana tali itu berait dengan najis. Ada sah semalamnya. Menurut Imam Nawawi semalam ya bagarak ada bagarak lawan gerakinya, pokoknya bila terait berpingkut lawan tali itu hukumnya ada sah sembahyang. Namun ujar Syekh Ibnu Hajar semalam ya syaratnya itu apabila bagarak lawan garaknya limpat pada itu ada apa ujar Ibnu Hajar semalam. Adapun semalam ya adapun jika ada ia tali berikat dengan suatu, jadi ianya itu ia tali. Adapun jika ada ia tali berikat dengan suatu yang suci, bila inya sembahyang bakait kepingkut lawan tali, inya ini sembahyang inya ini berait lawan tali. Nah, talinya ini berikat dengan suatu yang suci, berait lawan sesuatu yang suci yang berhubung ia dengan najis. Jadi inya sembahyang berait lawan tali, talinya ini berait lawan sesuatu yang suci, tapi sesuatu yang sucinya itu berait ulang lawan najis. Nah, itu pulang kalau semalam kan talinya itu berait lawan najis, maka semalam hukumnya ya kan ujar Imam Nawawi inggan mana aja panjang talinya, bila talinya itu berait lawan inya bagarak ada bagarak hukumnya ada sah sembahyang. Tapi ujar Ibnu Hajar ya kan itu inggan mana nang inya bagarak inggan situ aja nang diperhatikan ya kan. Nah ini pulang masalahnya inya sembahyang berpingkutan lawan tali berait lawan tali yang mana talinya itu berait lawan benda yang suci, tapi benda sucinya itu berait lawan najis ya kan. Benda sucinya berait lawan najis, kita sembahyang berkapitan mikrofon ya kan, talinya langsung terus talinya berait lawan mesinnya suci, tapi mesinnya nang batai cacat. Nah itu tuh pulang nih masalahnya. Maka yaitu tiada mengapa kada apa-apa aja kada apa-apa aja sih. Jika ada suatu yang suci dan berhubung dengan dia itu bergerak ia dengan geraknya kada apa-apa aja sih ya kan. Melainkan tetapilah ingatlah, tapi bila nang benda nang sucinya tadi itu bila bergerak dengan gerakinya nah hambatalan ya kan. Nah pian catat gitu ya kan anu garis bawahi kayak yang bergerak iya dengan gerak tuh bahasa kitanya guru tak kancang, bahasa kampung kitanya tak kancang ya kan? Tak kancang ini lah. Seperti contoh alhamdulillah seperti tali yang berikat ia dengan kalung anjing. Nya sembahyang kita ini berpingkutan lawan tali ya kan, berait lawan tali, kita ini sembahyang berpingkutan lawan tali ya kan. Nah talinya ini berait lawan kakalungnya itu kakalung anjing ya kan. Nah itu ya kan, apabila inya bergerak lawan gerak kita ya kan, maka batal sembahyang kita
Tapi bila kada bergerak lawan gerak kita, kada bata makan jerun tadi ya kan, nang bergerak dengan iya dengan gerak kita itu tuh dabitannya itu nang nyaman itu kenapa? Tak kancang, ya kan? Tak kancang. Jadi kita sembahyang malah berikutan lagi ini terlalu bener jupeng ya kan, berikutan sembahyang mengikuti tali nih, ya kan? Dan ini kan contohnya sidin sembahyang mengikuti tali, talinya ini berait ke kalung, kalungnya ini kalung anjing, ya kan? Itu selama anjingnya itu duduk aja, talinya itu bergerak ada sampai ke anjing situ gerakannya sah ya sembahyang kita, ya kan? Ini datuin contohkan lagi semoga Allah atau lagi saja. Tetapi bila anjingnya berdiri berjalan pas tak kancang jadinya, maka bila tak kancang kita bergerak otomatis bergerak juga inya. Nah, maka bila kayak itu ada sah. Jadi bergerak ia dengan geraknya, ya kan? Bergerak ia dengan geraknya, ya kan? Itu tuh nang nyaman taswirnya itu, ya tadi tak kancang talinya tuh tak kancang. Selama landuha ada apa? Landuha ada apa? Atau yang berikat ia dengan perahu yang kecil, ya kan? Atau inya beikatan ini sembahyang ya kan, beikatan talinya ini anu sambil sembahyang sambil mengikuti talian tali jokong lebih larut tali jokong nih, jadi sambil diikuti sembahyang tali jokong nih. Nah ya kan, nah habis kan talinya berait ke jokong, jokong kan suci ya kan, tahi larut Ela tegetok, maka kan tegetok lagi ya kan, segerak di situ, bangsa terberitik di situ sudah tahi kan. Nah ini bila talinya landu ya, kada apa-apa saja. Tapi bila bobok nih lalu anu tak kancang talinya, nah maka bila tak kancang itu kan bila kita bergerak otomatis bergerak juga inya. Nah maka kada saham jadinya. Ada saham jadinya bila kayak itu kada sah. Atau keledai, nah itu keledai itulah kademun kaladi kada. Atau keledai, itu keledai yang ada atasnya najis, atau inya sembahyang mengikuti tali kuda ya atau tali keledai nang mana di kudanya itu ada najis. Nah itu bila tak kancang batal gerai. Bila landuha udah apa? Ini supaya taswirnya nyaman, kita menghayal taswirnya nih, ya kan? Ya kan? Nah itu telah. Jadi apabila langsung berait ke najis, ujar Imam Nawawi mutlak betal. Tapi ujar Imam Ibnu Hajar hingga bila ada bergerak lawan gerak inya ada batal juga yang Ibnu Hajar. Kalau Imam Nawawi mutlak batal. Tapi apabila berait lawan yang suci, sucinya berait lawan yang najis. Nah ini sama ya kan, apabila bergerak lawan gerak inya hanya batal. Hanya batal ya. Jadi bila sembahyang di pinggir sungai mengikuti tali apa namanya, tali jokongnya landu aja, jokongnya nih ya kan, tahi larut tarik nih ya kan, itu kada apa-apa. Tapi apabila tahi larutnya di talinya, sangkut di talinya nah itu batal jadi Imam Nawawi batal. Ya, kalau jadi Ibnu Hajar hati dulu bergerak ada lawan geraknya. Tetapi tiada mengapa jika dihantarkannya tali itu di bawah tapak kakinya. Nah, nang aman bila pacangan tali nang berpikir gitu ya kan, itu nang aman jajak talinya itu sudah aman dan tidak itu kada ada khilaf lagi. Jadi supaya menghilangkan khilaf apa bila sembahyang pakai mikrofon batali jajak talinya. Tak jajak tali paham ya jajak talinya. Oh, di atas saja dah. Nang nyaman lah nak sembahyang. Nah, biar bisa cacak sini nih. Nah, ada apa? Itulah. Kan bila ujar Imam Nawawi, inggan mana aja panjangnya tali ini, bila tali ini benajis kada sah sembahyangna. Ujar Imam Ibnu Hajar, inggan mana bergerak, inggan situ yang diperhatikan, ya kan? Abis itu bilang, tapi bila dijajak kayak ini nah aman tak, biar dia ke sini kata cacak nak di talinya sini kada apa-apa asal berjajak. Jadi nang amannya itu berjajak, amannya berjajak. Nang kalau masih kada berjajak ya kah, kalau pindah di ujung sini jangan ada tahinya. Nah,
masih anu tak. Tapi kalau masih masalah di mesinnya betahi, nah itu namanya berait lawan benda nang suci, benda sucinya berait lawan najis. Itu nang dipatok bila bergerak lawan geraknya hanya membatalkan. Ya kan? Bila kadang ada juga. Tapi makanya maka dasar ada jerurai, dasar ada orang oh pada susah pakai mikrofon yang betali itu ya kan, anak itu berait lawan najis itu ya kan. Dasar anu kada terbaca Imam Ibnu Hajar ya ada payu pulang kena wireless ya. Ini kan pas wirelessnya payu ya kan nang betali silahkan kan. Jadi nang aman jajak talinya lah, jajak talinya aman jajak talinya. Dan jika bergerak ia dengan geraknya sekalipun, bergerak lawan geraknya kan kada jadi masalah bila sudah dijajak itu ya kan. Ada tarik lagi hukumnya ya kan. Dan demikian lagi naka itu juga Presiden. Tiada mengapa jika tiada berikat tali yang dipegangnya itu dengan suatu yang suci yang berhubung dengan najis, hanya adalah ia semata-mata bersentuh. Nah ya kan anu asal kada berikit aja teh najisnya, kalau hanya sekedar bebangun tegatil kayak gitu kada apa-apa juga. Nah kayak itu lah kada apa-apa juga pulang. Dan bertemu jua kalau yang tergetel kayak itu ya kada apa-apa juga, kada nang tarikit gitu ya kan, karena bahwasanya ia tiada menanggung ia akan najasa, itu namanya kada membawa namanya, dan tiada ia akan berhubung dengan dia. Dan demikian lagi tiada mengapa jika ada najis itu berhampiran dengan tempat sembahyang. Nah kada apa-apa pulang najis itu bila parak benar aja lawan tempat sembahyang kada apa-apa. Kita sembahyang di pasahapan, di ujung pasahapannya ada najis, di ujung sajadah di rumbainya itu, di rumbainya itu ada najis, ada apa-apa, ada apa-apa, ada apa-apa, ada apa-apa, nah ada apa-apa. Atau ada ia berbetulan dengan suatu daripada badannya atau lainnya, atau najisnya itu berbetulan tuh kayak ini ya kah, anu ketika inya hendak sujud kah, ini pas pang najis tuh badan di awaknya nih tapi luput kada kena, itu namanya berbetulan ya kah, inya hendak sujud. Nah jadi ini pasahapan misalnya lah, di sini najis dia kada apa-apa, kalau di sini najisnya kada apa-apa, sembahyangnya di sini juga, di ujung sini aja najisnya kada apa-apa. Tapi bila berbetulan, pulang bila berbetulan kada mengapa juga bang ya kah, dengan tiada bersentuh di dalam ruku atau sujud atau lainnya daripada keduanya. Dan jika ia bergerak dengan geraknya sekalipun, tetapi makruh sembahyang berbetulan dengan najasa, namun makruh benar aja hukumnya. Ini pas apa lah, bila najisnya di ujung sini gak ada apa-apa, tapi bila najisnya di tengah sini, di tengah pasahapannya, nah makruh bang, tapi sah aja sembahyangnya, makruh benar ya. Parah, apalagi pulang sudah parah bener, lawan muhanya nih parah bener lah, bergeser sedikit aja stres kena nah tuh makruh bang itu, tapi sah aja sembahyang asal jangan kena aja di tengahnya sini. Tapi lah bila di sini pulang mau pada mau sini pasti karena bila berselawar, soalnya terduduki pacangannya. Jadi kalau di tengah-tengah sini masih aman, bisa aja kan pintangan waktu kita sujud pintangan dada aja lah. Tapi kalau di tengah sini namparak lawan batis nih, nah ini biasanya pasti karena kenapa? Karena duduk kenapa pacangannya situ. Kecuali yang duduk tahiyat awal aja berumuran sampai salam, ini kenapa baju apa? Makruh benar hukumnya. Makruh hukumnya itu adalah makruh. Jika ada ia hampir dengan dia pada salah satu daripada segala jihadnya, bila parah benar dari segala jihadnya itu makruh. Bila jauh aja tapi di tempatnya sembahyang ada apa-apa, sah aja juga sembahyang. Nang makruh tadi gin sah aja juga sembahyang, sah aja juga. Sahdan, perhatian, wajib menghilangkan wasyam atau wasmun pada badan. Wasyam itu yaitu, nah arti wasyam yaitu mencucuk. Ini bila ada wasyam di awak, di sini dulu wajib menghilangkan. Arti wasyam apa? Arti wasyam itu mencucuk kulit awak, mencucuk kulit badan dengan jarum.
awak ini dicucuk lawan jarum, ya kan? Hingga keluar darah sampai tembus ke darahnya. Nah, kemudian maka dimasukkan ke dalamnya nilun. Nilun itu tinta. Jadi awak ini dicucuk lawan jarum sampai ke darah. Habis itu di dalam darahnya ini dimasukkan pulang tinta. Kenapa kita nyambat tak? Tato ya kan? Tato. Nah, di sini dengarkanlah, wajib menghilangkan wasyam, wajib menghilangkan tato pada awak, hukumnya wajib. Ya kan? Arti wasyam apa tadi? Mencucuk awak lawan jarum sampai ke darah, habis itu pulang dimasukkan tinta. Nah, wajib ya kan, Nabi yang catat di sini wasyam sini tadi lah. Haram adalah betato itu hukumnya haram hukumnya, maka wajib dibuangi. Tapi kan ada yang di bawah sini kan ya kan, ada kan catatan-catatannya ya kan. Catat dulu sedikit di sini nah. Wasyam tadi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa kalian nulis saja. Kumpul ada yang duduk sini aja nah. Ya ada yang duduk enak tak nulisakan. Ayo maju lele tulisakan lele. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus videonya tadi. Ya. Nah, habis videonya kan habis dah. Mantap bagus videonya kan. Jadi semari kalau dulu. Semari gitu. Belah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu al-wasilata. Ya, wasilat balik simpail. Wal mustausilata. Wal washimat. Wal mustaushimah. Wal mustaushimah. Wal washirata. Wal washirata. Wal washirata. Wal mustaushirata. Wal wajan mustaushirata. Pakai maskuria ya kan. Wal mustaushirata. Wan namisata. Wal mutanammisata. Wan namisata. Wal mutanammisata. Nah ya, sudah. Bisa udah Bapak. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu, telah melaknat oleh Allah, al-wasilata, akan perempuan yang menyambung rambut. Binian nih menyambung rambut. Bapak tuh bahasa kita nyata apa? Yang di belakang toko tuh sempatannya kita tak ya besanggul ya kan. Haram itu ya kan. Sanggul adalah sanggul lah. Sambungnya rambut lah. Nah, ini haram. Wal mustausilah. Mustausilah tuh kurang nang minta sambungatan, nang manggawinya haram, nang minta gawi akan haram juga. Kenapa? Karena di situ ada gurur, menipu lawan orang di situ haram. Haram hukumnya haram. Nah, kita set di sini wal washimata, dan yakah melaknat oleh Allah taala al washimata, urang nang manato. Urang nang manato akan nang tukang tato nih. Nah, itu dilaknat Tuhan, haram hukumnya ya kan.
haram hukumnya. Wal mustaushimatu urang nang minta tatoakan inya nang batato haram. Jadi orang nang manatoakan haram, inya nang batato juga haram. Wal wasyirah itu orang nang mengikir gigi. Kalau mengikir gigi, wah ini kan ada nang gigi orang tuh nang kayak dihalus-halusinya kayak jakanya taring tuh nang asalnya kada betaring diulahnya ditaringinya. Nah, itu hukumnya haram. Ya kan dikikirnya haram hukumnya. Ya kan gigi itu dikikirnya. Nah, nang bagi gini kan gigi ini sih bagusan sudah gigi ya kan harus dibornya diandakinya anak intan situ. Nah itu haram hukumnya itu. Kalau BH itu kan merapiakan kada apa merapiakan BH itu kan merapiakan. Ini mengikis nggak ada boleh mubah tenang nggak ada boleh kan mau orang ini kan anu keren modelnya tuh di situ tuh ada apa namanya apa fakhirah itu apa ada timbul ujungnya tuh timbul ya kan gigit diandaki inti jadi diandaki apa tak intan di sini ya kan itu tuh namanya ujungnya timbul ujungnya timbul itu wasyirah wasyirah ini berarti dokternya lah ya kan nang tukang pasang itu dilaknat Tuhan wal mustausyirah bebinian nang memasangnya dilaknat Tuhan juga ya kan nah dilaknat Tuhan juga wanamisota dan perempuan yang melarat kaning bila marapi aja kada apa-apa marapi artinya dengan batasan yang wajar kada apa-apa kan misalkan kaning itu namanya bisa kan karena tumbuh tak sampai kelopak mata sini kan kada bagus dah kada apa-apa marapi ya kan apabila nang dilarap habis ya habis itu diulah-ulang pakai apa namanya saja apa kaning satu kaning sulam kaning ya kan sulam alis ya kan nah haram nih tak ya kan atau bila di mengumpang parang kayak apa nah itu deh haram itu ya kan apalagi pulang kayak itunya ya kan hendak tulak sarua ya kan itu haram itu ya kan haram ya kan dan diampuni Tuhan lah wal mutanammisah itu bebinian nang minta larap akan ya kan berapa tak tuh 2, 3, 4 lah nang dilaknat Tuhan lah pertama nang menyambung rambut ya rambut palsu nih yang kedua pulang rambut palsu itu karena ada gurur bang ujung-ujungnya kena fakhirah atau ujung-ujungnya kena agak kena yang kedua ya kan nang batato haram nang ketiga mengikir gigi itu diubahnya bila marapi itu ada apa-apa misalnya gigi berlubang nih ya kan hendak ditambal hendak dikikir dokter dulu nih hendak marapi itu ada apa-apa nih itu ya kan aku kada mau dia kada boleh dokter artinya berkikir ya kan langsung tambal aja di dokter kada berikit bila kada diambalas dulu itu kada apa-apa nih itu ya kan itu kada apa-apa nih tak nah nang keempat apa tadi nah mau tak-atik kaning limpat batasan wajar haram. Kalau bulu mata palsu itu termasuk wasilah lah. Bulu mata palsu. Kurang lebih tuh paling kan itu kenanya tuh bisa pakai ulang nyambung sanggul. Mudah-mudahan selamatkan kita dan selamatkan Tuhan kita lah. Nah tadi adalah wajib menghilangkan wasyam tadi wajib menghilangkan tato jadi tato tadi wajib dibuangi ya kan wajib dibuangi atau barang sebagainya ya kan atau kayak apa ulahan tatonya pokoknya wajib dibuangi kenapa supaya atau kayak apa inya dimasukkannya apa lah
ya kah? Tadi kan tinta kan dimasukkannya atau dimasukkannya apa kah? Supaya jadi biru warna kulit ya kah atau hijau. Ini supaya berwarna nih. Nah, karena kenapa jadi haram? Karena mengandung ia akan najasa. Karena itu hukumnya najis. Ia itu, nah najisnya pintangan mana? Darah yang bercampur dengan nylon tadi. Darah yang bercampur dengan tinta tadi. Kan sampai ke darah loh. Ya, dimasukkan tintanya tuh karena darah hukumnya najis ya. Nah, berarti ini umuran membawa najis ya kan. Oleh karena itu makanya wajib di apa namanya dibuangi ya kan. Jadi kaitannya datu mengesahkan di sini nih, karena kan orang sembahyang membawa najis hukumnya kada sah. Nah, orang sembahyang membawa najis hukumnya kada sah. Adapun orang batato itu najis dah, ya kan? Najis dah. Nah, maka jar datu wajib dibuangi di sini. Kenapa? Karena itu membawa najis, Pak. Dan jika enggan ia daripada menghilangkan dia, bila inya kada mau, menggagahilah akan dia hakim. Nah, dipaksa oleh hakim ya kan. Jajar hakim nih ya kan dibuang gitu nyawa dia punya anak jadi imam ini ada mau imamnya betapa bisa. Tetapi nah ini ya tetapi tempat wajib menghilangkan dia nalah andakan wajib membuang itu jika tiada takut ia akan mudarat. Bila kada takutan mudarat apa maksud mudarat itu anu menghilanginya itu kada es krim apabila nang sing sisil kayak itu kan sing kuit sing sisil kayak itu kan es krim benar itu kalau pina mudarat pulang kalau pina infeksi pulang. Wah ini kan ada guru nang apa aja nang alat lasernya itu lah. Nah tuh kan kada mudarat itu ya kan. Bila nang sing sisil ya haram kada apa bila sing sisil kada usah dibuang. Bila sing sisil ya kan nyamanin nang tukang sisil nang disisil nang dia ya kan. Artinya wajib dibuang nih nyaman nih biar nantinya nang tukang tatakan bulu nang ditatakan campur ya kan gaya. Nah jadi bila ada mengandung mudarat ya kan ekstrim benar cara menghilangkannya kada usah dibuangi kada apa-apa. Maka bila kada dibuangi goreng sumbahyangnya gin tetap sah. Jadi imam gin kada apa-apa. Itu itulah ya itu yang mengharuskan tayamum ya kan anu mudarat yang mengharuskan tayamum ya kan anu kena buruk tangan infeksi kena nah kada apa-apa. Dan jika takut ia akan yang demikian itu maka tiada wajib menghilangkan dia. Nah apabila inya takutan ya kan kalau pina apa nih namanya mudarat nih nah kada wajib membuangi tatu tadi kada wajib dan dimaafkan daripadanya dan dimaafkan artinya bapak maka guru najis jarak kayak apa kada apa-apa aidah itu masuknya kena ad-daruratu tubihul mahzurat karena mudarat bang ya kan napa mudaratnya kalau pindah kana anu bang jadi dibulihakan naik ya kan najisnya bang kayak apa yuk pak aidah dimaafkan naik dah nyandu kan guru di dalam jiwa bang di dalam jiwa bang di dalam dimaafkan naik sudah maka sahlah sembahyang sertanya sah sembahyangnya salah imamah gin sah gurai jadi imam gin sah ya kan kada tahu pang nasib ya kan awaluhu lusus wa akhiruhu khusus ya kan awal pemulaan hidupnya anak pang ya kan tatonya ini sampai kamu ngomong ya kan tatonya ya kan tapi pang kenapa kah ditolong oleh Pak Kiai langsung insap situ sini ya kan tahfiz Quran hafal Quran suara bagus nah ya kan tapi sebuting penyakit kurangnya pengutan ya kan hendak dibuangi tatu ulun kedua ini artinya ulun ya kan ulun takutan ulun kedua ini artinya siup bila pin buangi tatu kedua ini ulun infeksi ini tahan ulun ya kan anu sampai ke dalam mata misalnya lah nah bolehlah inya tadi jadi imam ada apa-apa kenapa dimaafkan aja nih dimaafkan aja ada apa-apa. Nah, jadi ini bila kita bertamuan lawan orang nang batato ya kan anu kita lihat bilang anu wadah kita sini misalkan kadada lagi cara membuanginya nang pinanu ada mungkin kan sing setrika belum ada melihat
anu gue jadi guru lah sih dia. Jadi sini nah gue model kayak Y itu padahal cakang katekan cari gue sini hancur bang sudah anunya tatonya tuh terpijak sudah. Jadi bakas apa ini tato bahari sini. Jadi juru nak udah berapa itu cakang katekan kartu aja nampu cakang katekan kayak kayak huruf dia gitu cari banget sini cakang katekan nah itu hancur akan mengenat yang kayak dia apa kartu bahari dia kan membuanginya tuh ya kan dimaafkan sah jelas sembahyangnya sah jadi imam gitu salah imamah sah ya kan jadi gue maka sahlah sembahyang satanya tuh ya kan jadi imam gininya sah kada menang sah gesen ini aja tuh kada inya sah juga jadi imamnya sah dan tiada beda pada wajib menghilangkan wasyam antara yang diperbuat ia dengan dia padahal ia digagahi. Pokoknya mau ulah tatonya itu inya dipaksa kabahari tatap wajib dibuangi anu ulun dia tato nih anu dipaksa ya kan dipaksa orang bulah tato tatap wajib dibuangi juga. Nah itu dah bilanya bila kada mudarat ya kan bila kada mudarat atau pada ketika ia lagi kecil atau inya anu ulun dia ditatonya mulai kananakan ulun ditatoi arwah mama balik gambar kakasiur misalnya di sini nih gambar kakasiur ya kan sudah balik ini supan pang ya kan tapi ulun kedua nih ulun jangan disisil bisa tapi wah ini bila jadi artinya lah bila ada alat laser itu ya kan wajib dibuang karena itu kadang memberi mudarat membuanginya bila memberi bila langsung sisil itu ya kada apa-apa ya kena ya kan lawan inilah ya mulai halus kah tatonya tetap wajib dibuang dan antara yang diperbuat ia dengan dia padahal ia mukallaf lagi dengan ikhtiarnya inya menggawinya itu badahara lah yang diperbuat ia dengan dia padahal ia mukallaf lagi dengan ikhtiar bahasa kitanya apa inya sudah balik sudah tahu aja sudah inya tetap inya nang hendak betato tetap wajib dibuang juga tak paksa kah kehendak seorang kah mulai kananakan kah betatonya pokoknya bila balik bila betato tatonya wajib dibuangi asal bila cara membuanginya kadang menimbulkan mudarat. Inilah yang dirajihkan oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah ini menurut di dalam kitab Tuhfah dan di dalam Syarah Mukhtasar Al-Fadl bersalahan berbeda berarti nih ya kah bersalahan ya kah berarti bersalahan ini maksudnya apa kada wajib dibuangi berarti ya kah bagi Syekh Khatib Syarbini dan Syekh Romli Nabi yang catat pulang di sini ya kata panjangnya sedikit kata tenang lah sayang ya sedikit 60 ada nang nulis ya tangannya catat ya Syekh Ramli kan situ kan ada jelas lah ya bersalahan bagi Syekh Khatib Syarbini dan Syekh Ramli apanya apa hukum sidin apa nah ben catat qala ba'du ashabina kita mulai dulu kita kayak gini mulai dulu qala ba'du ashabina hadzal kalamu fihi idza fa'alahu bi nafsihi au fu'ila bihi bi ikhtiyarihi fa in fu'ila bihi mukrahan lam talzamhu izalatuhu wa fi ma'nahu as-sabiyyu
as-sabiyyu idza washamathu ummuhu bi ghairi ikhtiyarihi fabalagha wa ammal kafir wa ammal kafiru idza washama bi nafsihi idza washama nafsahu bisyirki apa syirik thumma aslama fal muttaja fal muttaja fal muttaja muttaja yang di atas fal muttaja wujubul kashfi wujubul kashfi alaihi ba'dal islam ba'dal islam lita'dihi entah ada syibro malisi ya tak bisa gitu ada syibro malisi ya jangan belum belajaran ayat dan ipas dulu kadang lagi guru yang anak-anak di mana ulun mencatat artinya habis sudah tak uliling pun ulun sudah catat qala ba'du ashabina hadzal kalamu pembahasan ini fihi padanya masalah anu tadilah wasyam adalah masalah apa tadi tato adalah itu wajib dibuangi idza fa'alahu bi nafsihi satulah bila menggawi seorang lawan inya seorang nang menggawi itu wajib dibuangi tapi catatannya tetap lang bila inya kada takutan mudarat wajib dibuang tato itu wajib dibuangi ya au fa'ila bihi bi ikhtiyarihi atau dipaksa orang tapi inya hendak bi ikhtiyarihi namanya ya hendak aja jiwa inya tapi orang memaksa inya hendak aja jiwa itu wajib juga dibuangi ya kah fa in fa'ila bihi mukrahan nah di sini catatannya ya kah ujar Syekh Khatib Syarbini dan Imam Ramli maka jika perbuat orang dengannya mukrahan tak paksa orang meulahkan tatuni orang lam talzamhu izalatuhu kada wajib membuangnya bila orang maksa mengulahnya kawan dipaksa kawan mengulahnya kada wajib dibuangi ya kah wapi maknahu termasuk dianggap dipaksa jiwa as-sabiyyu kekanakan itu bilanya belum balik kan kena kau pindah tuh ya kan sekalinya kuitannya nang sama anak-anak dulu kayak kekanakan udah kita ini kan terkadang ada loh kekanakan nang dia apa tuh namanya tak dia pak ditindih ya kan karena kau pindah tuh ini dipaksa oleh ditatoi oleh kuitannya idza washamathu ummuhu bi ghairi ikhtiyarihi ya kan anu kuitannya mentatoinya sampai inya balik ya kan nah itu kada wajib juga dibuangi bapak kayak pak biar aja sudah
biar aja sudah. Tetapi wa amal kafiru apabila adapun orang kafir ida wasyama bi nafsahu fi syirki, adapun orang kafir bila inya betato seorang waktu inya belum kafir sakanya masuk Islam inya fal muttajah, itu pendapat yang dia pakai, pendapat yang diambil wujubul kasdi alaihi atau kisti alaihi, wajib membuangi atasnya. Orang kafir itu bila batato ya kan, dan inya batatonya itu waktu inya dalam keadaan kafir dan inya sudah balik ya kan, nah ya kan itu wajib dibuangi ya kan ba'dal Islam. Kenapa jadi tetap wajib dibuangi? Lita'dihi ya kan, karena limpat batasnya inya ya kan, karena melanggar aturannya inya. Nah sebuting pulang tambahannya ya kan, dan kada wajib juga dibuangi bila meninggal kadusaha orang lah betak tolak meninggal sudah isidin ya kan, sudah meninggal dah kada apa-apa ya, biar aja sudah nih, biar aja. Oke, pokoknya jangan mandi wajibnya sah aja lah, sah jangan diwajibnya kada apa-apa, karena kan tato itu di dalam jiwa kan, di dalam jiwa tuh kan, karena mandi wajib itu kan wajibnya itu membasuh kulit, sedangkan tato itu kan di dalam kulit ya kan. Jadi bila orangnya sudah meninggal biar aja dah. Atau misalkan orang nih begigi palsu nang batanam tuh yang nang berpasang asli tuh meninggal orangnya, jangan dicabut gigi palsunya, kasihan mayatnya, biar aja dah. Masa malam lu bisa gue belajar lawan guru, makan punya guru lu tuh ini guru gigi palsu nang bantak biasa aja gini ya kan. Jadi kalau sih dipacul sih dia biar aja sih dia kan ada dua biar aja sih, kasihan mayitnya apalagi warnanya kolom mbak dipacul gila lalu otak itu aja kan ada bagus ya. Jadi ada belum belajar mandi mayit ya kan, kalau bisa dipacul gigi palsu kan ya bang udah di sini dasar aja anu, kalau bisa dipacul ada apa aja sih, ada apa apalagi bila nang betacak tuh makanya jangan dipacul-pacul, kasihan mayatnya lah. Betang tunggal bila betang macamnya kan kasihan. Sudah. Dan jikalau mengubung seorang akan tulangnya karena hajat dengan tulang yang najis, misal orang ya kan menggabung seseorang ini akan tulangnya menangkir ya kan, menambal apa namanya, menyambung tulang inya lawan tulang nang najis ya, patah kenapa? Jadi disambung tulangnya ini, pennya itu najis, kesambungannya tuh najis, misal kesambungan tulangnya ini najis. Nah kayak mau pakai ya, hukumnya ya kan. Nah kita lanjutkan pada episode yang akan datang ya. Allah alam. Itu aja saja nih. Jadi tadilah batata bila kada memudoroti wajib dibuangi, bila pacangan memudoroti kada apa-apa nggak ada dibuangi. Tapi pulang dilihat jiwa batatonya tuh waktu apabila ini bila mulai kananakan ya kalau tidak wajib juga dibuang, dan sembahyangnya sahaja juga, dan jadi imam di sahaja juga ini ya. Kada bagus benar aja atau kelihatannya tapi sahaja. Lawanlah anu ada anu ya kan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya kan. Biasanya kai yang duduk di muncul adalah biasanya nomor tongkat sidin. Nah sidin meninggal ya kan, kita doakan dan sidin dapat rahmat. Soalnya kita bertahlil malam ini ya kan. Minggu tadi turun rasanya sidin lah. Elak minggu tadi kan kita lagi berdoa dan kita dalam meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. Dan makanya niat menuntut ilmu itu pokoknya tanamkan dalam hati, hendak menuntut ilmu sampai mati itu hanya hendak menuntut ilmu. Karena kita berharap dengan hadis Nabi, bila orang mati dalam keadaan menuntut ilmu akan masuk matinya mati syahid ya karena minggu tadi sidin turun ya kan, ini husnuzon kita ya kan, dan sidin mati dalam keadaan husnul khotimah, dan dosa sidin diampuni Tuhan ya kan, dan sidin dapat rahmat yang luas dari Tuhan, amin ya rabbal alamin. Dan mana semalam dan riwayat lah ya kan, dan riwayat daripada Jabir lain. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin.
Dan riwayat daripada Jabir radhiyallahu anhu, ya pernah ada hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Rasulullah bersabda, ujar Nabi, ini Rasulullah lah, ujar Nabi, barang siapa membaca 3 ayat, 3 ayat aja, ada 3 surah, ada 3 ayat. Barang siapa membaca 3 ayat daripada awal surah Al-An'am, yaitu ini ayatmu 3 ayatnya nah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur thumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun wa huwallahu fis samawati wa fil ardh ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Jar Nabi, barang siapa membaca 3 ayat tadi, 3 ayat saja, 3 ayat saja, 3 ayat saja. Ini kalau sudah dituliskan ada aja tulisannya sudah nyanyi ya. Atau pian bilang melihat lawan kawan apa ya kah? Tulisannya napa gerang malam tadi tak. Nah niscaya ini Nabi mengadakan niscaya mewakili Allah Ta'ala baginya 40 malaikat. Nah bila orang membaca ini dapat 40 bodyguard malaikat. Jadi bodyguardnya apa bodyguard? Karena bodyguard itu kita tak anu nang tukang apa namanya, tukang jagakan kita 40 orang malaikat ya kan? Jago pukulnya ya kan 40 menyurat mereka itu baginya seumpama ibadah mereka itu hingga hari kiamat. Nah ujar bubuhannya pulang kayak ini pokoknya apa nang kami gawi Tuhan amal ibadat pahalanya ini dulu makan lawan orang nang membaca tadi insyaallah ya kan. Ini nonton tahajud ya ya kan gawian unjung aja padahal tapi ayatnya ini kan bisa ditinggal roh kuno bener dapat pahala malaikat tambah ibadat 40 yo ya kan. Dan turun malaikat daripada langit yang ketujuh dan ada sertanya cemeti daripada besi dan ada malaikat turun daripada langit ketujuh membawa cemeti. Cemeti atau apa cemeti itu daripada cemeti itu model kayak bilah kayak itu lah cemeti ya lah. Lain cambuk lain adalah cemeti daripada besi. Maka apabila berkehendak syaitan mewaswasi akan dia atau hendak mencapak hatinya sesuatu. Pokoknya bila syaitan hendak mewaswasaninya atau hendak menggoda hatinya, maka dipukulnya akan dia dengan cemeti itu. Wah, dicatok malaikat lawan cemeti tadi. Ya kan? Maka adalah antaranya dan antara syaitan itu 70 hijab dan antara inya lawan antara syaitan ya kan itu ada 70 dinding. Maka apabila adalah pada hari kiamat firman Allah Ta'ala baginya, maka bila hari kiamat Tuhan berucap kayaknya nang ini nang harap na ucapan Tuhan nih ujar Tuhan ya kah ujar Tuhan ya kah berjalan olehmu pada bayang-bayangku yakni bayang arasku pada hari yang tiada bayang-bayang melainkan bayang-bayangku. Ujar Tuhan, ayo bernaung sini ya Tuhan. Ika membaca surah itu pang semalam. Ika membaca surah awal surah Al-An'am pang semalam. Di sini ya Tuhan. Bernaung di bawah arasku bernaung. Bernaung ya kan? Bernaung di bawah. Bernaung sini bernaung. Dan makan olehmu daripada buah-buahan surgaku. Yuk silahkan ya Tuhan makan buah-buahan yang ada di surgaku. Surgaku itu nang harap murah. Ya kah? Itu tuh udah kayak diatungi Tuhan tuh, yuk makan sih dia makan itu ampunku tuh surgaku yuk makan ya Tuhan makan ampunku juga itu makan ya dan minum olehmu daripada air kausar minum telaga kausar ini minum ya Tuhan dan mandi olehmu daripada air salsabil dan bahwasanya engkau hambaku dan aku Tuhan ikam hambaku ya Tuhan. Ini nang harapnya ya kah ini nang harapnya ma'amalakan Ismul Khofi panjang gurai ya kan mamalakan Ismul Khofi panjang ya kan. Nah ini nang handapnya ya kan nang handapnya sama
Ismul Khafi itu kan Jibril an yamini, Jibril di sebelah kananku, Israfil an yasari, Israfil di sebelah kiriku, kan itu tuh Ismul Khafi namanya ya kan. Nah ini 40 malaikat yang turun, 40 malaikat yang turun. Iya, insyaallah terjaga. Tapi nah apalagi ulang mengamalkan ini gue sempat dilampahkan nang 40 hari kada mau bapak pagatan ya kan. Ada mau bawa pagatan, banyak 40 hari karena mau bawa pagatan ya kan? Dan pulang pemakannya jadi guru bahari ya bila ada nang dilampahkan tuh guru menyakawa pemakan tuh jangan makan nang di mangkok. Bila kita tuh ada lampahan anak mentuakan lah, jaga jangan makan nang di mangkok karena tak kurung ya kan, kada mau tanggus bakso. Malam bakso sama tuh bakso bila hendak berpiring ada baksonya, ada apa makan baksonya, jangan kada boleh kita makan bakso, dia kada boleh jangan baksonya pemangkoknya jangan, bila ada yang dilampahkan ya kan, kada mau tanggus kita, kada mau tanggus bos tangan aja itu kacauan tuh jadi makan makannya nang mangkok kada mau tanggus amalakan. Jadi gurai hubungan ulun ya kan, lawan guru ulun tuh ya kan. Jadi Sidin waktu itu Sidin bulik ke Sungai Telan. Jadi rumah Sidin itu buat ulun diami yang guring ini. Jadi yang namanya hubungan guring ini Amparai. Ya kan. Biasa rancak aja. Kita guring modal Sidin biasa aja tuh. Ya kan. Nah, sekalinya malam itu pindah keletek kada sadar juga ya kan, malam ini naba malam lawan guru aku isuk izin song tuh bulik, jadi malam ini sudah bermalam sudah ya kan, malam ini bermalam ya kan. Nah malam isuknya kan guru udah ada lagi ya kan? Sekalinya guru tangan malam tuh guru pindah ada orang berjalan bang ya kan. Disitu berdiri parak bungan belum berabani Sidin bang Melan aja tuh mata tuh jangan guru pan ya, tapi kada sadar kada itu kan masa kampungnya kada itu bawa guru tuh kada sadar iya ada guru mudanya guru bangun sudah itu sudah bangunan subuh guru berdiri siapa tadi nah itu siapa tadi, nah itu namanya muakalnya bisa itu namanya muakal ya. Muakal amalnya itu bila amalan adalah dilampahkan, tuntung melampahkan, insya Allah tuh bermuakal, ada muakalnya ada. Nanya nih ya amalkan, ada muakalnya, ada nang makanya karena padahal orangnya ahli ibadah aja guru timbul karena ada model kayak keganjilan itu padahal nang wali bang Sidin itu namanya maunah namanya. Wali Sidin dia ada wali itu mau aja, ada orang soleh namanya Sidin itu orang soleh namanya ya kan. Kata Imam Ghazali bagi setengah daripada anak muridnya nih Imam Ghazali pernah Sidin berpasan lawan setengah daripada murid Sidin. Ujar Imam Ghazali ya kan, baca olehmu akan doa ini pada tiap-tiap waktu. Bacalah Imam Ghazali doa nih setiap waktu, istimewa pula pada tiap-tiap lepas sembahyang, apalagi bila tuntung sembahyang kan ya cak jalannya biasanya ada jenang membaca doa ini ya kan. Allahumma inni as'aluka minan ni'mati tamamaha wa minal ismati dawamaha wa minar rahmati syumulaha wa minal afiyati husulaha wa minal aishi arghadahu wa minal umri as'adahu wa minal ihsani atammahu wa minal an'amilah a'ammahu wa minal fadli a'zabahu wa minal lutfi anfa'ahu. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Allahumma kun lana tu ya Allah anu baik-baik lawan kami Tuhanai, wa la takun alaina dan jangan sampai pian itu anu takun itu dan jangan jadilah pian alaina mamudoroti lawan kami, alanya tulis doror. Allahumma kun lana ya Allah mudahan pian Tuhanai baik lawan kami, wala takun alaina jangan sampai Tuhanai pian sarik lawan kami jangan. Allahumma aqbaluna biwajhikal karimi ilaina. Allahumma
Allahumma aqbil biwajhikal karimi ilaina, ya Allahumma aqbil biwajhikal karimi ilaina, Allahumma khtim bisa'adati ajalana wa haqiq biziyadati amalana wa qrin bil afiyati guduwana wa awsalana waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana wasbuk sijala afika ala dhunubina wa munna tumunna bil amar wa munna alaina bi islahi uyubina waj'alit taqwa zadana wa fi dinika ijtihadana wa alaika tawakkal wa alaika tawakkaluna ya wa alaika tawakkalana wa i'timadana Allahumma tsabbitna ala nahjil istiqomah wa a'idna bid dunya min mujibatin nadamah yaumal qiyamah wa khaffif anna syarral asyrar wa atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa ashiratina min adabil qabri wa fitnatihi wa min adabin nar bi rahmatika ya azizu ya ghafar ya karimu ya sattar ya halimu ya jabbar ya Allah ya rahman ya rahim Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa la taj'al alayya mutasyabiha wa fa'at ba'ul hawa ya wa la taj'al alayya mutasyabihan fa'at wala taj'al fa'at ba'ul hawa lah panyatu fawaqiah lah ya kah aturannya ya kan jadi jawabun jadi jawab wala taj'al dan lah ya kan jadi fa'at ba'ul hawa Allahumma inni a'udzubika an amut tak ila talabid dunya ya Allah ulun berlindung lawan pian bahwa ulun mati dalam keadaan ulun ini menuntut lawan dunia. Ya Allah jangan sampai Tuhan ulun mati dalam keadaan asik menuntut dunia. Hendak ulun tuh Tuhan mudahan ulun tuh mati dalam keadaan menuntut akhirat. Birahmatika ya arhamar rahimin sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Dan tersebut di dalam tahdzibil adhkar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berkata pada malam Jumat 10 kali, nah malam Jumat ini amalannya 10 kali, malam Jumatnya lah 10 kali. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah sholli ala khairil wara bis sajiyah wa bis sajiyah sinilah waghfir li ya dzal ula fi hadhil ashiyah. Niscaya di surat Allah Ta'ala baginya 1000 kebajikan, 1000 kebajikan, 1.000.000 kebajikan berarti ya kan. Lagilah sedikit lagilah. Dan adalah telah menukil oleh Syekh Abdul Aziz Ad-Dairini daripada Hadir alaihi salam, daripada Nabi Khidir, bahwasanya orang sakit nih, bila orang sakit apabila tiada hadir ajalnya asal kada mati aja bang ya, orang garing asal kada mati aja orang ngalah orang nih garing asal kada membawa umur aja dan mendoa ia dengan doa ini pagi petang 7 kali niscaya diafiatkan dia oleh Allah Ta'ala. Nah bagus ini ya kan. Jadi bila garing bacaannya amalkan ini pagi 7 sore 7 ya kan? Pagi 7 sore asal kada mati ya insyaallah wigas. Apabila kada wigas hati-hati tak ya kan. Hati-hati tak. Allahumma la tusmit a'dai bidai waj'alil qur'anal 'azima shifai wa dawai fa anal 'alilu wa antal mudawi ya kan. Wa antal mudawi lah, mantal mudawi. Dan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa ziarah akan orang sakit yang belum sampai ajalnya, asal belum meninggal banglah, asal kada mati toh, maka membaca ia 7 kali akan doa ini. Nah ini bacaan bela-bela lawan orang garing. As'alullahal karima rabbal arsyil azim ayyashfiyaka. Bacaan itu ya kan. Ayyashfiyaka, ini saya diafiatkan dia oleh Allah Ta'ala ya, hadisnya hadis sahih.
Nah, kata Ibnu Abbas dengan situ. Allah alam bisawab. Allah alam bisawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli bait Rasulullah, dan berkat guru-guru kita beratan, dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul mendengarkan warisan dan papadah-papadah daripada salafun salihun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersama guru-guru kita beratan, dan bersama ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Terakhir, mari sama-sama kita membaca surah Fatihah dengan satu kali hinak lah, satu kali hinak.